Bonjour, bonjour et bienvenue dans Boîte de Poésie. Je vous retrouve pour la suite de la lecture de l'intégralité des 52 poèmes pour une année de Catherine Paysan. Et donc après le printemps et l'été, bien sûr, nous abordons l'automne et la première partie. La lune. La lune est pâle et fébrile, dans un grand ciel indocile, de nuages qui lui font le tête à queue et qui vont donner du mufle irascible contre sa nuque fragile. Lune au profil endeuillé, toi qui connais l'infortune d'être passé à la une des caméras des télés, quel naïf, quel innocent saurait te rendre à toi-même, à ce bel éloignement qui fut ton bonheur suprême. Quel vieux sage, quel enfant. Automne dans les parcs. Les petits enfants s'époumonnent, à trop polissonner, crier sous le déferlement cuivré des grands marronniers de l'automne. Ailleurs, ce sont les peupliers, leurs hampes rousses, leur automne, avec d'autres enfants, qu'étonnent tant d'or qui saigne sous leurs pieds. S'en viennent les petits rentiers, casquettes mornes, lourds souliers, regrettant l'absence du merle, de barques sur l'étang, gris-perle. Enfant folle, tragique enfant, saisi dans l'éblouissement mortel des marronniers d'automne. Belle au bois dormant. Je marche dans la peupleraie, aux millerets d'ombre et soleil, dans le décor poignant, toujours pareil, des étés qui s'en vont et des hivers qui viennent. Question de jours, affaire de semaines. Déjà la mort crible de ses fléchettes d'or le haut fuseau bourru de feuilles des grands arbres et pique au doigt la fileuse qui le dévide. Voici venu le temps des grands espaces vides, des bergères mortes de froid au pied de leurs rouets de marbre. Le temps des cruautés inacceptables, des derniers pas dans la neige des sables. Je marche dans la peupleraie. L'enfant et les fruits. Il tient entre ses mains une orange, une pomme, et c'est comme s'il tenait contre lui le monde. La terre est ronde, lui répète la voix du maître, pendant qu'il joue avec l'orange, avec la pomme, et c'est comme s'il se mettait enfin à naître, à déchiffrer l'obscur message d'un amour aussi vieux que son jeune visage. L'écolier d'autrefois. L'écolier d'autrefois marchait, avec des herbes plein ses poches, pluie et soleil sous sa caboche, par des sentiers qui le menaient au milieu des rumeurs sauvages jusqu'à l'école d'un village. Parfois, la page qu'il tournait en ânonnant quelques poètes qui célébraient la vaste fête du ciel, de la terre et des eaux, avait comme une odeur de lait, faisait comme un bruit de pipeau. L'écolier est mort à la guerre. Son ombre subtile et légère, entre le ciel, la terre et l'eau, perçoit comme un bruit de pipeau, doux appel ténu qui le guide vers la vieille école candide. L'automne. Tête en bas, tête en haut, ma tremblante, mon éphémère, petite feuille légère, tu danses sans toucher terre à la branche du sureau. Voici venir tes derniers temps, mon innocente passagère, petite forme légère, toute verte, toute offerte à la cravache des vents. Petite reine, pauvre enfant, sous la cravache des vents, tu danses encore pourtant, tête en bas, tête en haut,
en retenant tes sanglots. Dernier texte pour cette première partie de l'automne, l'île aux fées. L'île aux fées, toute nue et posée sur son geyser de fumée, je l'ai vue. Avec ses buissons bleus, ses filles couleuvres dorées, avec leur peau moirée et le soleil en feu dans leurs cheveux. Ces filles fées, couleur d'ébène et de safran, avec leurs pieds d'argent et leurs longs doigts de diamant, zèbrent la gloire des nuées. Et puis plus rien que le dolent petit matin, morne lumière, avec l'automne à ras de terre. Voilà, je vous remercie pour votre écoute. Je vous donne rendez-vous pour la seconde partie de l'automne des 52 poèmes pour une année de Catherine Paysan. À très bientôt.